wel, gobeithio, mae hwn yn gyd yn arwain fyny at cystadleuaeth ysgolion Prydain e-sports Rocket League. Felly, mae'r gêm swyddogol cyntaf y cyngrair yna, yr 20fed o mis yma. So, ti'n sôn am 2 wythnos nawr. So, mae'r ymarferion yma'n holl bwysig. Oh, no. Ni wedi cael un ymddeheiriad gan Mackenzie. Mae angen fe trwsio beic heddiw, sy'n bach yn random, ond mae digon o'r tîm yma i ymarfer, felly. Cool, we get him. My top newydd crasio eto. Ie, did he crasio eto? O na! Dwi'n talu bach at your tasgol bod ar neu rhywbeth. Dwi just yn still. Oh dear. Think I should rush fe eto. Okay, cool. Beth i newid? Did he newid y graphics i fod yn is fel bod ti'n gallu gweld pethau well? Wyt ti'n defnyddio fel windowed mode, achos weithiau mae hwnna'n gwell a os ti'n neud y panel? Nawr ydi ar full screen. Nawr dwi jyst yn gweld di. Oh dear. Yeah. Credu bydd rhaid al cychwyn eto, cos dwi ddim yn gallu mynd i task manager chwaith i fel... Oh na. Gorffen Redig Rocket League. Oh. Bydd rhaid al cychwyn eto. Mae chwarae teg i gweddill y tîm, maen nhw'n neud yn dda i feddwl bod ti ddim yn chwarae. So, mae gyda ni heddiw Charlie, Gethin a Noah yn erbyn Harvey, Jay, Phantom, a, wel, Tom arall pan bydd e'n, wel, yn neud restart gobeithio. Get the newydd defnyddio fi, just cael y kill nhw. What? So we heard the demo team. Gobeithio bydd yn gweithio na? Gobeithio. Hold on, T. Bydd yw'r shot? Oh. Yes. Down, good shot. Down, Harvey. So, wrth i chi wneud hwnna, just mynd... Come on, i angen ennill. Nawr mae pawb yma. Now, mynd i'r adborth. Ydy Tom eisiau gallu siarad neu? Ie, mae yma. So, chweched. Mae'n dweud y dwyster yn codi, gêm ar ôl gêm, y cyflymder yn codi. Beth yw'r dwyster? Dwyster yw fel density. Ti'n fel density o ran gwella... Oh, not like cael flip reset. Oh, wait, dwyster ydych chi'n dweud? Na, dwyster. Oh, like dexterity. Dwyster? Oh, that's a good one. Yeah, okay. Yeah. Oh, come on. Nah, dwi'n fine now. There's Rocket League wedi... with Epic Games wedi cymryd dros Rocket League a just kick o fi mas o fi. Oh dear. Intensity, dwyster. So, y cyflymder yn codi, dechrau herio am bopeth yn gynt a stopio nhw i chwarae. Siarad, so mae'r amddiffyn... Rhywun yn sôn am ddod nôl i gefn y gol yn syth mwyn i'r person gallu symud ymlaen. Hynod bwysig. So chi'n gwybod hwnna chweched a Phantom. So, actually, Phantom, yn ti'n chwarae gyda blwyddyn 11 o chi? Anyway. Yes, down. Rhywun yn sôn... Down, Harvey a Phantom. So, cilch droi yna. Ail game yn ffantastig, arbediadau gwych. Ar y lefel yma, mae angen cadw'r pwysau a'r dwyster yna ar gyfer pob un pêl. Meddwl unwaith, ddim dwywaith am mynd am y bêl. Bydd chwaraewyr da iawn yn biti lle a rhaid stopio nhw rhag gallu cael shots a flicks da. So, pwyntiau gweithredu am ddiffyn. Cyfathrebu mwy gyda'r amddiffyn a pwy sy'n herio am y bêl. Paid o whiffo. Paid o whiffo. Right, cadw'r rotation yn gyflym, syth yn ôl i'r back post gyda'r cyntaf yn herio'n syth.
A'r trydydd pwynt yw herio'n gynt ac yn gynt a chadw'r dwyster a'r cyflymder. So, hwnna oedd y pwyntiau amddiffyn. Nawr... Faint mor hir tan mae'n dod nôl i like, examine ni eto? Na, bydd e'n dod pryd mae'n gallu, achos mae'n gweithio, ond mae'n hapus i roi'r tips yma ymlaen. So, o ran ymosod, ymarfer seithi angen bwrw fwy ar y targed a cael nhw i weithio'n galetach. 2. Ymarfer peidio bwrw bêl ar y llawr draw i'r amddiffyn, gawn nhw counter-attack yn syth. 3. Cyflymder o'r amddiffyn. Os yw'r pwyntiau amddiffyn yn gweithio, fydd ar llawer mwy o gyfleoedd ymosod. Right. So, pwyntiau i blwyddyn... Blwyddyn 11, cyfathrebu yn dda, dwyster da hefyd yn herio pob un pêl yn gyflym. Mae'n gymwys yr un pwyntiau ag uchod ar gyfer y chweched. Y reiliad mae cyfle yn cael ei roi i'r tîm arall, heb rhywun yn herio, mae nhw'n sgorio. Holl bwysig i stopio pawb ran chwarae drwy herio. Dim ond camgymeriadau bach iawn gyda blwyddyn 11 yn colli'r bêl ac yn y blaen. A hefyd, naeth ei dweud, dyna pam chi'n chwarae'r gemau yna mwyn... yn helpu os fi'n rhoi spectate ymlaen i bawb ar sy'n gwylio. Anyway, dyna fi'n trio darllen yr pwyntiau yma yn neud y stream. OK, so... Mae'n dweud, deith yr ymosod wrth ymarfer, anoddach rhoi tips ar hynny gyda lefelau sgil gwahanol, ond cyflymder yw'r arf gorau ar gyfer popeth. So, yeah, fi'n credu mae lot o pwyntiau really dda fyna i ystyried, a meddwl am heddiw yn yr ymarfer i gallu gwella arnyn nhw. So, thing na ynglyn â cyfathrebu ynglyn â pwy sy'n mynd am y bêl a pwy sy'n dod nôl i amddiffyn. Mae hwnna'n un... Dyna oedd y holl bwys i fi. Pwysig. Dan. Hwnna'n bang, rôl i fi. Fi ddim pas y feid, I'll see. Phantom, nice. Mae'n geni. Yeah, in T. Oh, sorry, do go T. Mae dal geni. Okay, Del T. Oh. Okay. Fine. And then I pass mouse, yeah, in T. Do you on a canal? Oh, I just threw it indoors. Sorry. Tom, let me know. Yeah. Alright. 3 men now. Terrific on online too. Get in. Oh! Down, Charlie. Man actually. Oh, true. I felt like Phantom. Sorry. Maybe then shout a boost. I don't know. Do you actually true now? Oh. Sorry. Oh, do we require a boost for oh my god. Where's Dave Land? But smash. Ow. Sorry. Lavana. Oh, Phantom, Karma. Okay. Land. Yep. So wythnos yma yn amlwg ni wedi cadw'r un amser, a bydd wythnos nesaf hefyd yn dydd Llun.
Ond yr wythnos ni'n dechrau chwarae yn cystadleuol, bydd ni'n swapio I dydd Mercher. So, bydd... Oh na, hwnna'n good shot. So, unfer ar 10 wythnos nes, yr un peth, 3 tan ar 4, o wedyn, yr wythnos ar ôl hynny, bydd yn yr ugeinfed, sef y match cyntaf. Byddwn ni'n neud hanner awr I 3 I 5, just er mwyn rhoi buffer I ni setio lan a chwarae popeth. Efo'r problem gyda hynny yw mae gen I, os yn mynd digwydd, gwersi Jerry ar dyddiad Mercher. Okay. Ond erbyn y trydydd o Chwefror, dyle nhw stopio. Erbyn Os yn digwydd. So, wyt ti ar gael ar yr ugeinfed? Pa dydd di hynny? Di Mercher. Achos mae'r matches I gyd cystadleuol. Fi? Brilliant, mae Goujon yn gallu dod draw I ni. So, nawr. Bydd nhw gyd o gwmpas 4 o'r gloch, pob dydd Mercher, yn dechrau i'r ugeinfed. Oh, Right, okay. So, Wow. Right, I gweld os Sa'n ni'n siŵr. gallu. Mae'n dibynnu os dwi'n gallu cael gwersi Jerry, obviously ni ddim, oherwydd y holl peth ar roment, ond... Fi'n credu mae unrhyw fath o fel... mae'n tricky fe. Mae clwb cerdded dy fi, a fi'n ddim yn credu bydd ni gallu cwrdd fyny oherwydd y cyfyngiadau. Mae popeth bach yn crazy ar hyn o bryd. Dwi'n just gobeithio erbyn Chwefror mae'n ffain, Okay. Wel, just ro'n I digon o rybydd, achos cofio mae Phantom fel y sub yn gallu sub o mewn, ond mae rhaid ni'n neud siŵr bod Lloyd wedyn yma, neu bydd rhaid I chi gael forfeit match a chi'n colli, so mae'n bwysig. Right, so... Beth yw'r byd sy'n gwneud y sŵn hwnna? Aliens. Beth yw'r sŵn? Mae'n Mike Charlie. Mae'n fel... O, fi'n credu e jyst y cerddoriaeth, e fe? Na, I rhywun yn mynd... Okay. Fe'n Mike rhywun. Right. Yn syniad o aliens yn dod I siarad ni. O, na fyddi mynd. Mae Charlie nôl. Harvey, pob tro ti'n dod mewn, ti'n cael car gwahanol on the same wheels. Be? Pob tro ti'n dod mewn, ti'n cael different car preset on the same wheels and popeth. Na. Dwi'n Yeah. Na, fel decal. Na, dwi'n fath yn ddihifwyr. Y peth dwi'n newid yn mwy o aml yw'r olwynion yn bod yn gyfod. I fi? Charlie, ydw ti ceisio replug o'r mic mewn? O, ydy hwnna'n mic ti, Harvey? Be? O na. Fi'n gallu clywed e nawr, mae'n mynd fel Donald Duck. Yeah. Cool. Nice, Phantom. Pwy enillodd y gêm diwetha? No. No. Okay. Rwy'n meddwl dim yn ei challenge o Phantom. Oh yeah, hwnna'n fault fi. Dwi'n moyn crio. Yna mor agos. Oh, fi cael bump.
Oes rhywun wedi sylwi ar unrhyw beth diddorol yn y Steam sale? Neu ydych chi gyd yn chwarae consoles? Dwi'n chwarae console yn mwyaf. Okay. Nice. Yeah. Have you fake up? We know. I promise. Oh dear. Amser gwael I wneud fake fan'na. Ow. Camera just. Da mi. Uh-oh. Uh-oh. My Welshie lamb. Nice phantom. Pass and play. Oh, nice. Nice shot. Oh, Nice Noah. critical rebound. Oh no, I had the moving on my man. Uh-oh. Fine. Kill animals, see if I'm sorry, phantom. Ow. Come on, yeah. Drink early. Oh. Do a quiz. Quiz. Okay, decent quiz. Ar y sgeil I ddeg I chwyth oedd yna ar y chwyth. Nice. Kill animal, double tap. Oh, bit of Oh doing no, it. triple Cheeky commit. triple commit. Committed triple. Doing that man. Uh-oh. Oh, stinky. Nice Noah. Nes I with o. Da iawn blwyddyn 19, achos, really, chi di... Di'n ti Harvey, mae'n swnio fel robot yn cael ei crogi dan Nah, drwy. my aliens invade our house there. Ydy e? Oh Yep. gosh. Ofalus. Oh. Na, mae'n okay. Like any? Yeah. Our legendary boss wedi joino. Booth. Wee! Nice. Dyna pob cyflwyniad ti eisiau fe. Uh-oh. My ninja master wedi dod. Mae'r ninja o Rockly character dog in game. Yeah. Yeah, my grand plat. Mae Thailand. Grand plat. Yep. Oh. Ei, siwai. O'n i'n pasio rai o'r adborth o tro diwetha wnaethon ni siarad Gwjon. Oh, gwych. A nhw'n... Helo! Os ti eisiau... Oh no. Rai o bethau. Fi ddim yn gwybod faint wnaeth ei glanio. Falle bydd e'n dod yn lot gwell gen i ti Gwjon, achos falle fi'n siarad gormod a mae'n mynd... Gweld? Edrych ar y drwg. Oh my gosh. Also, fi newid ys Oh my gosh. sign run bach fan hyn. Oh my gosh. Do you guys think we need team passing play money in goal ni? No, ddim gadael nhw sgorio dau mwy. Dim, please dim. So heddiw, mae doi person ddim yma heddiw. Mae un boi yn trwsio'i beic Great pass! gan rhyw specialist achos mae beic fe'n arbennig. A fi ddim yn gwybod ble mae Lloyd, ond fi'n siŵr daw e Fi'n mynd i aros rhywbryd. mewn defence. Fi'n mynd i Probably sgorio. quite Ond, Doing backwards. Mac and Yeah. cheese. ond mae pawb arall, mae dal doi... Agor. Mae pawb arall yn Oh. rhan o'r tîm mewn Dau. rhyw ffordd. Mae Charlie yn newydd, Oh, ond mae'n neud no, job Harvey. gret. Let's go! Gwych. Really shout Tom i chi guys. Dyna'r pump off y mywyd, just absolutely gone. Boom! So, y coch yw blwyddyn 11, ti guys yn mynd Gwjon, Brazilian a mwy. chweched a Phantom yw y llwyd. Fi'n mynd i siŵr mewn kick-off. Phantom Pam.
Chweched y Phantom. Fes i chweched y coch, ie? Na, chweched yw'r llwyd. A blwyddyn Llwyd, 11 yw'r coch. Deall. Ni'n actually ennill, ond ni just ganol nhw cael couple of goals. Dyna beth y gwiriodd. Wel, fi gael sgorio, ni'n ffain. Yep, mae'r sgor yn 5-5, fi ddim gwybod beth yn byd ti'n siarad am. Nice dechrau, good So o'n i'n dweud wrthyn nhw, mae'r gêm swyddogol cyntaf yr tymor yma yw'r ugeinfed. Felly mae dyn nhw pythefnos o ymarfer cyn yr actual wythnos y gêm. So gobeithio gael y mwyaf allan o'r sesiynau yma. A bydd nhw'n dechrau wedyn ar dydd Mercher. So ie. Yn lle di llun. Yn ystod wrthnos? Ie, 4 o'r gloch, ie. 4 o'r gloch pob dydd Mercher. Mae 4 o'r gloch fel ar pryd mae pawb yn dechrau like, full sweat. Full sweat. Okay. Good. Bydd mae pawb just yn mynd silent. Yeah. Dim lot i gallu dweud i hwnna. Gawn ni weld sut mae pethau mynd. Beast mode. Pryd mae'r gloch yn bwrw 4 o'r gloch, chi jyst yn dechrau. Oedd y games yn dda, da chi di ddod blaen, o'ch chi di dod lan erbyn pobl oedd yn brofiadol na mewn chwarae gyda mewn sefyllfa gystadleuol. Mae hwnna yn un angen rhywbeth i ddysgu. Wel, fi'n trash. Fi wedi cael 7 shots o'r net, o ddim yn cael 2, like, actually mewn. Ie, ti'n iawn. Mae'n swro'n dwp, ond mae sgorio a cymryd y chances yn eitha pwysig, enwedig gyda chi ar y lan chi'n mynd o ran levels. Chi ddim yn mynd i gael lot o gyfleoedd i sgorio. Ie. Fediad da fyna. Di ti o? Fi'n person olaf nôl. Fi'n gwybod po un. O, fi wedi cael yn mynd dechrau. Beth yn y byd sy'n digwydd? Fi'n game on. Cymryd boost nhw? Fe i cael. O, oce. Sorry, dyle bach yn wyr. O, rhan fi'n trwyd yn hwyn. Fi'n trio Hwna ti? O, lwcus. O, mae'n cymryd boost nhw. Fi'n dod nôl. Ie, fi'n cael y colourblind settings arno, mae'n actually really helpu. Be sy'n gyda ti arno? Colourblind settings. O, colourblind. Yeah, fi'n methu, like, fi hardly gael gweld the difference between y coch a D. So beth mae hwnna'n neud? Mae fe jyst yn rhoi pobl yn default glas a oren o e? Yeah, ond ti gael cael fel, like, lime, like, lime neu yellow, a fi'n cael melon, a mae'n really helpu. Ie, allai chwygu bod e, ti wastad yn mynd mewn i games weithiau, yn mynd i gyda fel y club colours na oedd o blaen, wastad rhyw. Yeah. What's Just... Dwi'n methu gweld y pair yna ar gyda pobl sy'n cael fel y club colours o just D. Nice. Dwi'n methu gweld y pair. Oes yna? Ooh, I like it. Mae gen i... O. Dwi'n cael. O, oce. Nice. I ti? Uh-oh. Just coming out of your corner. Own goal oedd hwnna? Oh dear. Oh, come on. I wouldn't did he come in. Pwy oedd hwn? Oh, No, na. a fi. Na, mae'r game hyn yn rigged eto. O'n i'n sôn am flicks, oedd hwnna'n flick Mae anghywir. gen ti? Mae gen i tan yn ti. Mae gen i. Backwards mewn inopportune moments. O, yn lwcus. Hwna'n ffort fi, rhan fwy'n. Fi? O, a trio pinch row ti. Oh. Da, lle cael an? Ww, yn lwcus. O, na, dwi'n cael an. Gyd i hyn mynd. Fi? O, na, dwi'n trefach a bit. Hello, hon. O, mae peg dim yn mi. Nice.
Uh-oh. Pwy? Oh, Mynd. Anlwcus fyna. Set o lan yn wych. oh, carton. Oh, okay, never mind. Ei, boys. Gael anhaf. Cyfle mwch pethach lan ar gyfrinach Come fyna. on, just... Un goal. I need to Maybe. goal. Crossman. Ges bron cael 50. Oh, hello. Oh, come on. Sy'n byd hynna ddim Nice yn no, yna. nice no. Down Charlie. Ace big man. Bump Oh, over? Ydw dim cael digon. good bump fyna, Oh, Slayer. nice. Oh, Does ddim gen i move No, boost. pass him, Oh, play, okay. pass him. Oh, cocky boost. Anyone canol? Oh, Oh, this Anlwcus. is a mid-flip goal. I'm fine. Oh, no. just face for me. Really shitty Like, dribble. mynd am pil te. What's wrong? A ni cadw'r pwysau arno nawr, mae eisiau rwy'n challenge o fyna tîm coch. Oh, Oh, okay, Anti Fanta. Oh, na. Ah, nice. Good 50 wrth y pug fyna. un fi. Rwy'n lan o fyna. Tap. Free shot. Mine and Does na ddim ffordd i newid y wyth o'r open net. Oh, no, mae'n iawn, mae'n iawn, mae'n iawn. Ni cael un. Yes. nice. Go on, I'll take. Wedi Ni wedi redeemo ein hun gyda pwy bynnag fydd yn miss yr open net. Ie, pwy bynnag oedd hwnna. Pwy oedd hwnna? No, yn Chicago. Pwy Good pass o dde. Ti wedi gweud hwnna? Fi'n chat yn kick off. Oh, okay. Pwy ddim cyta fyna. Aw, fi'n nawr cael bod bump. Dwi'n mynd na. Alright. Ti'n Dwi'n gwybod yn gyda Phantom. Okay, un ti off. Oh, no bad. No, Phantom. Just chwarae gyda fe haf. I know can. Na, na. Clear it back, please. Nice no, nice Na. no. Hwnna'n rip. Da iawn, blwyddyn Pass 90. o fyna. Cynical yna. Ond dyna beth o ti'n dweud yn eich adborth o fe, peidiwch a pasio ar hyd y llawr dros fan agos i'r Come on, even kick off. i'r gol y fe. Achos Ie, mae'n just, hawdd ie. iawn am counter-attack a just bwrw fe mewn. O, Ydi. ni bod cael hwnna hefyd. Weithiau mae werth ddim bwrw'r bel o gwbl. Mae hwnna wastad yn opsiwn. Ah, oce. Ie. A bwrw'r bel mewn i space hefyd. Mynd le mae'r lle Ie. agored. Y fachau trio bwrw fe mewn i'r cornel. Ie, gwmws. A wedyn dyna ni mae'r cyflymder yn dod mewn iddi, achos os allwch chi fwrw ddim mewn i'r corner mas o ffordd a cyrraedd i gynta, mae'r bel gyda chi. Ie. Wyt ti'n gwybod os mae'r pêl yn bwrw backboard? Beth ydyn ni'n gwneud ar ôl hwnna? Fel, like, os ni ar defence? A defence, so o ran defence, dibynnu beth yw'ch sgil chi wrth gwrs, mae fel arfer un ar y backboard i hunan, a mae doi yn y gol. Ie. So bydd Oh, ein okay. cynta mynd lan a herio fe, hynny yw, mae'r person sydd ar y backboard yn goffo galw fe, dweud fi'n gallu cael hon, Ie. a noco fe Ie. draw o'r corner. Os But- agor person ni'n gallu Iawn. cyrraedd e, Mae Charlie cynta'n Jones goffo wedi fe lan. gorfod mynd... Sorry, wyt ti eisiau neud o mewn gwsion? Dasod. Ie, dasod. So ni basically nawr mynd i cochi oherwydd nhw'n cael big boss. Big boss? Some of them efo Streets of Rage yn rhywbeth, o fel boss battle. Beth yw big boss yma? Ie, mae'n fel final boss. Cymru fe fel compliment, dyna just sip mae Phantom yn siarad. Mae'n compliment. Dasod.
Coming out of settings. Okay. Oh na, mae'n newid settings fe. Hwnna'n y o moment ydi, ie? Pan mae rhywun yn dweud dwi'n newid y settings, dyna pam... Cael forfeit. Uh-oh, mae'n gwybod beth yw settings. Dyna beth bydden ni, bydden ni ddim yn gwybod beth i newid. Oh god, mae'n setting. Fi'n chwilio am easy neu beginner settings. Bydden ni. O, dwi'n wedi cael nhw. Na ti, gethu mynd yma. Yay. O na, o na, o na. Rwy'n just cael y demo ar y gwsion. Gethu'n. Diolch. And ni'n cael, like, 3 So, chats. fanna, ti'n trylo foed o'r 50 drwy tapodd i lawr. So ni basically wedi colli. Na, mae 4 munud. Na i jyst as yn gôn am bach. Yeah, 4 munud o'n i cael, like, Mae 4 munud yn easy. Pas da fyna. abused gan... Oh, hyn just... Pag mae'n lli galon os di moyn. Yeah, fi'n credu fi yn gadael. Fi ddim gallu mynd gormod o torture. Na, bydd i iawn ar. Oh, wedi gweithio. Just man ar y moves. O, mae'n Okay, gethu'n okay, decide eh? o bod mi up o'r gêm. O, gol dweud tri, am 20 munud, maen nhw wedi mynd. O, neis. Dwi wedi drwy'r pil unwaith. Gol dda fyna. Diolch. Rhaid, pwy sy'n dilyn? Sy'n lot o boost o fi fan hyn. Dim boost o gwbl da fi. Un ti ha? Un fi? O, chi. I know. Ti dal lan? Oh, sorry. O na. Pan ffod fi, fi'n side flipper. O, fi'n cael flip yourself ti. Hedi lan am on a pug. Ge fi dau. Da. O, Nice. Fi'n dod on y back. Rwy mas, nice. Ge fi yn y canol. fi'n olaf nôl. O, O, lwcus. mae gen i, mae gen i. Never mind. Mae racing car wedi dod a do'n iawn fi. O, da. Yeah, sgorio hwnna. Oh my god. Na. Lwcus Tom. Dwi'n meddwl eiriol. O, mae'n iawn. As long as hi'n cael hwyl, a ddim cael ein O, destroyed. Nice. Is he sgorio ar... Touch yna. Dewn Harvey. Is he sgorio ar hwysio? Ti seto di hun lan fyna? Nice. Good. O, Ti'n mynd up calon a hefyd. house. O, ffantastig. Cedi, Pugman. O, ni ti'n meddwl. Mae gen i, draw i ti. Yes. O, draw i fi, draw i nhw, draw nôl i fi. Mae'n i box. O, Mae yn y o, box. ti ddim just in correct, ond. Rwy'n mynd am hwnna, i lawr y lein dal. Oce, mynd yn ôl. Tap on. O, fi cael flippy set hefyd, like, fi eisiau put fel eye sockets fi bant, ond like, mewn nice way. Oh. O, Nice. nice. Cool da. O, mae definitely wedi troi camera shake fer off now. Anwchus da. Fel sy'n y byd ni'n amddiffyn hwnna, mae'n just cael, like, level 10. Cyflymder i hwnna i cyrraedd. Beth sy'n eisiau gwneud i stopo fi rhag cael y touch na. Yeah, ond ti'n fel, like, Roy the racing car. Roy the racing car. Neu Rory, dweud ti. O na. O na. O, Nice. Eto, Gweld, mae just Cyrraedd y ril. anheg. Ond dyna chi nawr, Ti'n fel probably oedd gael Gwyddion yn dweud, os chi'n gallu... gai a dal ennill. Os chi'n ymysodol faint mor cyflym chi'n gallu cyrraedd y bil, chi'n cymryd e mas o'r gêm. Hyd yn oed sy'n literally'n cymryd e mas o'r gêm trwy bwrw fe off y bil. O! Diolch. O. Gweld, na mae just yn tonsio ni am bod yn trash. o, na, sorry. O ie, siwr ti'n methu cael aerial when ti'n like neud your lem fel bunny rabbit. Ie, dwi'n meddwl darllen backboard eiriol. Dyna hanner y her yn erbyn lot o coleg am yr Ti'n methu darllen backboard, ond ti'n fel cynningin pryd mae'r pil yn awyr. Ie. Fi'n creu ti'n dweud celwydd a ti'n creu Na, excuse. dwi'n meddwl last man back chwaraeor. Dwi'n hoffi. O, oh no. Fi'n fi slipo.
Like 50. Oh my god, what's going Rwy'n mynd am hwnna? Oh, we should pinch of it. Oh, lovely. Beam calm boost. Have we just head on now? Fine. Harvey. Yeah, he done. Ti gael na? Da iawn, gwell Ooh, iawn. good 50 fyna. Oh, we need a boost. Maybe. Harvey team in Drulera. Am mewn? Ah. Pwyd hwnna? Oce. Gan tapo i lawr. Ywch chi eddi. My dog and his arrow boots, making him badly. Just anti-zero boost. I'm going to treat a chwech am a bwys on lan. O, annog es. Mae'n pardon. Oh, rather infield pass on that. Da I'm fyna. sure we need shadowed friends. Oh, O, hello. Hold on, fault V. Oh, done. My mouse, my mouse. no, my god, what about pig? Touch. You can't answer winning. O, tapodd o'n neud i. Right. Rwy'n ychydig bwsi. Dash yn neud i dda. Nah, Big respect. Oh! Look at ti'n invincible. Like, ti'n fel boss up popper. Fi'n like mynd full speed at ti a ti down from survival. Dash yn neud i dda. Os mae rhywun yn dda ar y tîm arall, neu'n just yn cyrraedd pethau You gynt just uninstall our game. Waindwch nhw lan drwy'r boom o'n o'r lot. Nice. Fine, but if you just demo ruin our. Oh, good goal, Tom. Well, at least mae'n in Brazil, so fi'n cymryd hwnna. Nath y gethyn y peg gwain yn dda fyna. Diolch. Fi'n blame hyn ar y crowd. When you're too noisy. Going Oh on. my god, we methu, we kick off Super Boy. Oh no. Decent. Oh no. Come on, at least un demo. Oh come on, fi methu yn cael un demo. Mae hwnna ban for a nawr. Ooh. Da iawn. Yep. Mae definitely wedi troi camera shake bar off now. Ni gahi confirm hwnna. Mae camera shake arno dy ti, dwi? Na, mae demo, fi just chwarae compress. Yeah. Ti'n angen newid settings ti nawr, Phantom, a bydd ti'n ffain? Os Yep. os just ti'n angen dweud camera shake bar. aros munud, fi'n mynd i newid y settings, dyna sy'n digwydd. Yep. Oh my god, Okay, motion so, blur our boys. So ar dechrau'r gwn nesaf, gyd fi angen dweud yw aros gyda Freestyling newid Captain settings fi. Ie, dyna yw'r geiriau cyfrinachol. Okay, gawn ni trio hyn. Beth yw e Konami Code Rocket League o'na? Boys, do we... Wait, do we beth try yw fi ban angen motion eto? blur? Eiliad, fi angen newid camera settings fi. Na, Do we need to try ban motion blur? Wedi dwi'n mynd i arall hyn. Okay, now fi'n mynd i bod yn Grand Champ. okay. Oh my god, fi methu kick off Super Boy. Beth i'n digwydd? Oh. Sorry. Biff. Oh Mae'n dear. hawdd ti heb di newid camera settings ti eto. Ready, there's a problem. Three white Dwi ddim yn Oh na, ti'n neud your lan awr fel cynnig. Yep. Right, bach o cyfathrebu fan'na, Ni fi'n gael credu. i dechrau eto, ni gael sgwrs yn gol, just Na. like i dechrau eto. Chi methu dweud hwnna ar yr ugeinfed. O, ni dechrau eto. Yeah, Dim yn ni gael cyfri- i dechrau eto. Bych chi'n cael disqualification, fi'n credu. Capi den Daniel. Na, O, fi ddim. Gosh. You will be try. Okay. wait, boo hyn mewn i'r cornel. Oh, pink, hello. Nice. Bam! Sure flicker him. Gethyn fancy hwnna, ydi. Lad. Wait, boo very ffwrdd. O fi... Our ping. No minute box. My getty ping. Na, mae dim. Bach yn bryn yn o dde. Okay, we go.
Pug yna. Ah! Pug fancy hwnna to. Reit, fi'n How do you mess with a demo T? Like, my hand actually, like, proper. Oh, Ah! Oh, nah. I'm weak enough. Nope. Bai fi hwnna. Sorry. Yep. Cedi am hwnna, gethu. Nah! You know he's so agos i demo T, and he just summoned. let's actually try Oh, it. na. Oh no. Mae'n dau fi dau. Tactegau hoci iawn digwydd fan'na, fi'n gwedi. My gunny. No, I didn't. Oh, nice. Oh, you guys want ruling? And the case. Oh, I don't know. Oh, yeah, I'm going to Xenobi days hwnna'n even digwydd. Pan wedi getting on a field... Okay, never demo. Gorfod parchu rail. Eto, cyrraedd y bel gynta. Yep. Grand Platter. Double commit. Nice, like. Oh, Okay. Mae gen i Oh, lose. my gunny. Tom. No. What? Pug fancy hwnna. Pam, did you stay straight? No. Grab my just pop. Man, I'm fanna. Just on popper. Oh, nice. Dwi'n mynd am hon. Pwy sy'n fan'na? Oh. Rwy'n lan yn 50, nice. Da iawn. Ah! Backwards. Oh, nice, right. Fi'n beeline o ddi. Half flip. On that. Pug wedi cyta mewn. A llai ddod am hon. Fi eisiau demo T. Fi eisiau demo ardau. Oh! Go, mae ddim gweithio. Wel, nes ti bwrw fe off y Fi bil wedi sy'n mynd i'r neud exact gwahaniaeth. same speed, a fi dal methu chadi. O, be dwi'n mynd gormod. Oh, mae pawb jyst i cadw fi lan. Yes! Oh. My goal fi mewn life wedi bod accomplished. Nice. Oh, no. Nice. Yoink. Oh, nice. Cedig pug. Nice, da iawn. Fi'n yn canol. Oh, hello. Oh. Oh. Mar ping and... Oh, nice. Yn Sean hefyd. Nice pug. Ah. Mar ping and chwarae Oh, hello. Off you pinch. If you need backflip. Nice backflip. Latency variation. Oh, get Pass. it, Good demo. Oh, beth ydw i'n ni? Oh, good. So, ydy'r latency variation lawr i'r host? Ydi fel arfer. Fel arfer, oce. Okay. Efo probably we fi. Wee. Oes rhywun fan hyn gyda we really dda sydd ddim yn gollwng Ie, allan o fi. gwbl? Mae gen i with that. Oh, yeah. Achos bydd ddim eitha hawdd i chi gallu creu'r... Just bod chi gyda'r settings cywir. Basically perthyn Club Rocket League. Ha? A basically just perthyn Club Rocket League. Pug lan am hwnna. Yeah. Shot. Gathin. Oh, Yes. O! Dwi'n mynd hwnna. Rhan fi, nid i'n neud rhywbeth. Yay. Ys falle, achos fi'n trio ffrydio hwn a hosto'r game, falle dyna sy'n creu bach o draffer. Oh, nice. Bai fi hwnna. O. Nice. What? Go on, mae'n fel flying go-kart Aw. monkey. Fi ddim yn hyd yn oed yn gywir beth Dim yw byd, Flying fi. Go-Kart Monkey. Oh, look, so pug fancy hwnna fyd. Fi ddim yn mynd am hwnna. Beth? Da. Gweithio'n dda gyda chi lif yna. Oh. Fi'n just cael bod constantly. Sy'n boost o fi. Ti gael yn y Phantom? Okay.
Bydd os ni'n sgor un gol wedyn, mae'n cyfies chwech. Ie. Please sgorio. Oh. Ti'n gallu dweud o gyda 2 eiliad i fynd, ys dim ots os e. Na, da iawn. Yn ie, just... Gwybod bod Just dweud... cofio dweud, ie, newid settings ti, okay? Mae bod yn gyflym a cyrraedd y bil gynta mor bwysig. Yep. A ddim dweud y digon. Oh, fi's got orange juice on fi's cael dŵr. Big decisions. Bydd os fi just cael orange juice efo dŵr. Well, beth yw'r pwynt? Ie? Yep, byddwn ni'n caniatau hynny. Yep. So, wait, fi gallu cael e? Oh, yeah. Hwna'n iawn. Oh, Gofyn caniatad mam neu dad nawr, chi ddim eisiau cael gormod o sugar. Gofyn mam cyn ar ôl gwely. dim os fi gael cael sgwrs. Neu dad, actually. Ddim do poeth dwi'n hoffi weithiau, pan fi angen bach o egni. Pwynt? Ie. Mae fel rhoi bina poeth, ond Na, gyda hwnna'n bach jyst- fwy o sugar. Pam wedi cael rhaid i Chos mae'n Shot. wych, dyna pam. Aw. Trio fe, wedyn dweud hwnna i fi, Harvey. Okay? Save. Okay, it's good pass, man. O, Phantom, nid hynny oed y play. Oh, Yeah, no. yes. Kitty, per kitty. I land him on. A bit backboard. Or one land a backboard, but nice. Nice. Fanna? Florian now. Per gonna can up. Nice for that. Seconds i hwnna, ti. Ma fi hwnna. Mae Phantom. Beth oedd hyn yn party fi? Pwy beth yn party? Pugman fancy di. Oh, good pass, Pug. Sorry, be fi hwnna. Just ddim quite going to boost fi gyda dde. Beth ti gyda no boost? Nice. Oh. Oh, save. Mae gen i? Ah. Yes! Get it. True. Rwy'n a fancy hwnna, paso ymlaen fi. Nice. Oh, Geith Pug mynd hwnna. Oh, one of his. Even all. Down, Harvey. Harvey ti'n mor goblin? Okay. Fi hefyd wedi marw. Oh, no! Look at this. Oh, no. Own goal of the century wedyn. Oh, fi miso. Give me Sorry, money. fi. Oh, And a backboard. Mae Phantom. Sorry. Oh, nice. Annog Agos. leave. Oh, so di gweithio fe. Fi paso fe i rwy'n fan anffodus. Nice. Sorry, Nice Phantom. Fi di cael y best pass o'r century Mae'n well fi gan hwnna. fy idol. Oh, fi'n bach yn dau fi. Oh. Un ti Phantom? Diolch am roi fi'r pil. Oink, Gas ni'n ffansi hwnna? boink. Dwi'n ffansi Gael hwnna i hwnna. fe, na i just dilyn ni. Rwy'n mynd nôl. 50, ti. Mae gen i. Oh, no! Oh, Nice. Down. Good damn Woo. it. A mae'r crowd yn mynd wild. Hooray. Da iawn. Oh. Ti gallu mynd am hyn? Okay. Her mae'r kick-offs fi'n worse na Oh. fi trio bwyta lettuce.
Sa'n Alright, gwybod gyda then. Mi'n mynd o lawr. Oh, mae gen i. sorry. Oh, infield pass. Oh. Oh, pam ti'n cymryd pob boost pan? Fi'n spin o'r run am on. Felly mynd o'n 50. Ie. Oh no. Gael i fynd. Nice, good shot. Nice, no one. Don't know what. Fi'n blame o hwnna ar Darren. Dyna fo rhywun o'r... Wait, what? Oh. Oh. Oh dear. O ti ddim eisiau edrych gweld hwnna nôl, Fanta? Oh. Try. Ymarfer. It's not a boost if you know that. Fi'n nôl. Oh. I'd Double fancy on click. it. Think. Tom. Nice. Oh, shot. Triple. Belter. You snore him, Yes. Guarantee. just of it. Hwnna'n free shot. What happened? My mouse. Oh, Oh. I'm not Close, good. close. Oh. Five year out. Rwy'n fancy on it? Fi nôl. O, dim ond 12 sydd gyda fi nawr dda. Oh, Ruin. Rwy'n yn mynd lan yma, felly dwi'n meddwl ddim oherwydd bod yn mynd i cael y cyn fi. Rwy'n ddim mynd lan. Oh no. Oh! Wyth eiliad i Stop fynd, y it. Gethin wedi God, na dod mae'n yn nhw cael nôl. lucky kick-off goal hefyd. Don't Gethin. Heb dyna sut mae'n digwydd. Diolch. Master o driblo. Yeah. Gweld dwi ti. Un fi. Oh! Ah, shot. Dwi ti! Oh my gosh! Oh, dwi ti! wow. Hwna'n beth sy'n digwydd pob tro. Oh wow! Am amser i sgorio. Ah, ni Dyna dda ti fe. rotate at your running. Neu mi. Nice. Ar y tig. Dwi'n mynd i troi golau ar. Mae'n dywyll. Un gêm arall sydd gyda fi. Ah, cool. Wel, na i sybio mewn wedyn ar ôl hynny. Gawn ni weld sut ni gallu neud blwyddyn ni ar ddeg. Byddwch chi'n iawn. Bydd yn ffain. Bydd yn ffain. Gethin y peg on form. Yeah. But yeah, mae chwarae, cyd chwarae nhw wedi bod yn great. Actually, yeah, mae'r gemau gyd wedi bod yn agos iawn. Ti'n methu. Pwy sydd ddim ar y tîm D? Harvey. Harvey? Someone's dad. O, mae ar mute, so falle Mae gen mae... i. Yeah, I'm ffyrio o'r funud ar ymwneud i dweud. Dwi'n gallu just ymuno mewn, just tan bod hyn dod nôl. Sim boost o fi nawr, so fi just watch ar 50. Na ni. Change team. Oh, shot. Join Save. cwm, dyna ni. Okay. Oh, sim byd o fi, fi'n grisgau am boost e. Ah, Oh, pwy oedd hwnna? Na! Fi ar y Fi'n tîm siglo fi. ti. oh yes, ni'n cael... Cedi hwnna. Nice. Double off a while. Ydy yna mewn? Nice, one teg. Cool, dar y peg fyna. Cedi Gethin am y bil, di. Oh, Gethin ddim fancy di. Oh! E.T. Phantom. Right. Oop. Dyn ni gyflemu pethach yn un nawr. Cedi Gethin am hwnna. Tapo i lawr. Down Tom. Peg fancy di. Oh. Dwi'n mynd tapo i'r corner fi'n llyfr un. Mewn i'r box. Down Phantom. Save.
Moving on. Ooh. Indran yn canol. Oh, mae bwrdd to. Na, sorry. Gwael wrth o fi. Arbediad da to. Lan y wal. Oh. Bell on out here. You don't run it back, glide. Nice. Oh, mae'n aid pug. Arbediad da. Gath i ffansi? Phantom. Oh. Asta. Oh dear. Just dilyn ni mewn. Phantom dy 3 arbediad yn barod. Oh. Oh. Oh, good touch on it. Oh. No. Oh. Rwy'n yn y box? Sorry. Oh, sorry, mae'n bach yn bell fi. Ti nôl nawr, Harvey? Oh. Yeah. Okay, I swap o mas nawr, dy ti. Oh, good nick. Mae game video ar 999 pin. Never mind, no lower. Hwna. Oops. Amog. Sorry, fi'n mynd off now. Pinch. Oops. Oh, bron iPeg. Croeso'r game. Oh god. Gethin fancy. Oh, yn o'r gys. Dilyn ydi gethin yna. Gai jyst aros nôl ar y lein. Fel wy'n lle mewn am yr ail bel dda. Mas. Pug nôl, gethin tu ôl pug. Fi tu ôl gethin. Nice. Gai jyst aros yn gol, jyst rhag omr wrth y lyn yn digwydd. Pwy'n mynd gran gyntaf fi'n greu, just chia mewn yn 50, so. Lovely. Fine. So mewn da, fi'n mynd gros ar y lein. Pug yn cut o mewn. Just trio disrupto. Right, pug fancy hwnna. Hwna. Oh! Oh. Nice. Agos. So, Un ti. oh, on a case. Amser. I cael Sorry, amser. sorry. Okay. I think I can recover all of the stupid flip. Good scorio. Oh. Oh, bron na. Game Da da. iawn. Yeah. Rwy'ch yn 10 munud wedi, reit, mae rhaid i fi... Os rwy'n all gyda chi neud lan y rhifau. Ie, na i neidio mewn. Diolch Gwsion am y holl help hyfforddi heddiw. Mae'n wastad yn help anferthol. Chi'n gallu gweld nhw'n mynd yn cyffroes a gwella i gêm pan chi'n chwarae neu'n gwylio. So fi wir yn gwerthfawrogi fe. So diolch. Oedd goliad da iawn fyna. Ie. Tig. Ie, cyflymder. Am sy'n eisiau neud nesaf, fe fyna nawr. So, oedd e ddim mor gyflym beth allan fod yn sicr. Ie. A mae hwnna'n dod gyda marfer a just
constantly just mynd am y bêl, ond wrth wneud ni, mae eisiau bod rhyw fath o gyfathrebu gyda chi, achos yn amlwg y cyfle mae pethau yn mynd, y fwyaf chaotic yw pethau fyd. So, os ych chi'n gallu dweud wrth eich gilydd beth ych chi'n mynd i wneud, os ych chi'n mynd am y bêl neu'n gadael y bêl, bydd pethau yn cyflymu ar ben ei hunain. Ie. Right. Cool. Iawn, diolch. Wedi bach i'r hyn, beth oedd y gêm? Na, yr ugeinfed, so mae dyn ni cwpl o wythnosau. So, ie. Diolch. Iawn, diolch, Gwjom. Pob hwyl. Ta-ra. Ta-ra. Over. Diolch. Right, dyma ni then. Dwi'n cael touch o'r backboard. Mae'r latency mor gwael, mae... Fi methu reoli fe. No, ie, fe fe'n 999. Ydy e gyda unrhyw un arall, really Oh, gwael no, hefyd? Na, just... Just fi. I fi ddim yn dda, ond dyw e ddim yn 999 sort of... Okay. Wel, un fi fel, mae teleport y pêl, ti'n gwybod, fel 5 miliad. Oh god. Ond ti'n hosto fe? Ie, fi'n gwybod. So, fi ddim yn gwybod sut mae'n gweithio i bod yn dig. O, un munud, oedd ti wedi wneud e, Phantom? Wait, be? O, ti wedi creu'r gêm, o ti? O, ni wedi swapio? Ah, so we ti yw e? Efe? Ne fe just we ochr... Fi ddim yn siŵr sut mae'n gweithio. Ie, un fi... Os ti'n edrych ar y stream, ti'n gallu gweld mae car fi... Mae'n cyfeiriad o'r dau, dwi'n credu. Ydy e? Oce. Oh. Morgan, ti'n newid safio... Ie, fi'n gwybod, fi'n methu reoli'r thing fi. Mae just yn... Fi ddim yn gwybod beth i wneud. Fi'n stuck yn y gol, fi ddim yn gallu mynd mas. Mae just yn mynd mewn celchoedd. Edrych ar y stream, edrych ar y stream. Mae literally just yn mynd mewn celchoedd a... Gweld, wneud reverse it. So fe'n wneud synwyr. Ydy fi syniad ddo, os fi'n cadw mas o ffordd Gethin a Noah, bych chi'n gwell off. Ie, rwy'n taid. Wedi flip o'r ffordd yn hyfyr, ond dwi'n game on. O, 10 eiliad nawr a fi wedi gallu reoli'r car, so mae hwn yn edrych yn dda. Sorry am y save yna, boys. Then ofnadwy. Fi dal yn ennill, so... Mae hwnna'n rhywbeth. Ti eto. Ti ddim digon gyfnod. Don't get him. Go on! Ah. Oh. Fake.